Pamiarsa, kawéntenan 530 layangan tradisional ngumbara ring langit Pantai Mertasari Sanur, Denpasar, tanggal 19 Juli nepet ring penutupan Festival Layangan Bali warsané mangkin. Festival sané kalaksanayang olih Komunitas Seni Layangan Bali maprakanti sareng Dinas Kebudayaan Provinsi Bali dados galah pelestarian budaya, sapisanan kreativitas majeng para pecinta layangan sajebag Bali. Manggala prawartaka Festival Layangan Bali kelima warsané mangkin, Putu Kris Budi Setiawan maosang, festival warsané mangkin ngunggang petitis Yadnya Cakra, kreativitas tiada henti, nyinahang gegiras krama Bali sajeroning ngemit tradisi layang-layang, pinaka tetamian budaya sané setata nglimbak nglintangin kreativitas. Manut dané, pamargin festival nénten wantah matetujon nglaksanayang lomba, nanging taler genah majeng pamilet miwah krama sajeroning mabligbagan. Tios punika, kaaptiang sida nglestariang saha ngemit budaya daerah antuk nglimbakang minat saha bakat ring bidang seni budaya, tur ngicén selah majeng para seniman miwah undagi layangan muda rajeg makreasi. Festival warsané mangkin kamiletin 987 pamilet sané kepah dados pat kategori perlombaan. Rahina kapertama tanggal 28 Juli kamiletin 457 layangan, raris ring rahina penutupan tanggal 28 Juli wénten 530 layangan ngumbara ring langit Pantai Mertasari Sanur. Perlombaan kepah dados kategori remaja, dewasa, big size, saha soroh layangan tradisional sakadi bébéan, pecukan, janggan, janggan buntut, kantos layangan kreasi. Pamekas kategori remaja, ukuran layangan pinih ageng 380 sentimeter, raris kategori dewasa pinih ageng 500 sentimeter. Kategori layang-layang big size majeng layangan antuk ukuran pinih kidik 300 sentimeter. Cihna apresiasi majeng para pamilet, prawartaka nyiagayang pangargan, piala, piagam, saha jinah pembinaan majeng Jayanti kantos tiga miwah juara harapan satu kantos tiga ring samian kategori. Lianan punika, wénten Piala The Champion Gubernur Bali warsa 2026 antuk kategori dewasa miwah big size antuk nilai pinih ageng katah hadiah 100 juta rupiah. Kegiatan ini adalah satu adalah pelestarian kegiatan, pelestarian tradisi budaya. Yang kedua adalah mengajak kepada seluruh masyarakat Bali untuk kembali mengingat bahwa ini adalah warisan budaya yang harus kita lestarikan. Festival Layangan Bali kelima warsané mangkin kaaptiang sayan nincapang tur nglimbakang layang-layang tradisional dados identitas budaya Bali, sapisanan ngedautin manah krama miwah wisatawan antuk ngaksiang seni, budaya, miwah tradisi sayan lestari ring Pulo Dewata. Yana, Bali TV.